Karom don malitum, Etum Karbi Anglong, pinangan student tum school drop out atum do utang lo. Pinangan atum ke school keme kavidet penajok, pinangan atum ke school fees ki pimu videt penajok. Ati private school ong jong si admission dun lo putang te every month aman tinta school fees pinang po. School ka videt penajok, apran kidam nang tum tadolo, school ki mimidet penajok, life bolbat atum tadolo. Private school e usumarhan chotoi dunji, fees lapen ke admission ador keso. Government school e chotoi dunji, kethan keme. Labang so kisung, ilitum Karbi Anglong long tipik anlang. Laso penajok pinangan student tum school drop out atum dolo school ka area tum do pitang lo. Lapen pinangan a student tum ke exam ki pidun long lidet stame dolo. Karbi Anglong school long koan student tum kisung lang. Lapen ke koan school improve nang lang. Lapen ke KAAC pen school tum han koan RD pipo nang lang. Ini dabang so lam putak leh citam kona. Asih tangte ini video leh pancing ponona. School alam citan the prang. Etum Karbi akai ke hakupen tak kiduk de rakai tum. Tangka masap sap kilong ji phanta bang akai tumong si kam klem nunang bang akai phansi ajajat kupine kachu jordom nang. Lapen gendon puanta Etum Karbi Anglong Etum Karbi tum ke kiduk de atum si ong lang. Nona kai school amen jong si enlo prutang te private school lo ipulong men ke bang paprang ji ke. Government school amen kem phan ke pinangan matha nang jilang. La ano government school ang kahino usumatum phan kepacharli dunji phan anta kaphere. Laso penajok nisuma theknang ji pupen private school chotoi dunji. Etum Karbi Anglong 70% ke kiduk det sakuri ka vedet atumla. Laso penajok private school ang kachotoi dun pen problems bang po school fees. Private school ang jong si admission dun luplatang te per month achiklo jong bang si school fees pinangji. Lapen ke pinangan private school fees ki pidel penajok late funds taminang hanjilang. Labang so school fees anikan bang si napabat bompo kiduk det atum ke nangsung dun tu bompo. Laso kisung long self parents apia po tum kali student tum has me pa distract jilang. Jong si school fees pipi plutang ten notice board long nang heng po student amen lapen ke pending fees pipi lang atang kahahay. Ladag lo student tum ta ketherak ji lapen ke Kecharli thek ji. School fees ki pipi det penajok pinangan tum ke admit card ki pipi det pen exam ki patok long list me vg. Private school long facilities lapan ke teaching alam jong si kethan putang te ladak bang ke mission kethan ha mission ladak jong si Charlie dun putang te result mission si thek pon long ongji athe ladak teaching ha anta English man si than ponji bonta Etum Karbi Anglong ke kiduk det arat tum sai se private school long alang tum kachutoi dun phan ke aning hangji bonta school fees lapan ke admission fees hello alang tum long kamatha kisung ki doji fees jong si pimo we plutang te student phan office long stamina hangji ku Pipot KAAC pipere private school kate private college long hostela tum phan ke fees jong si pipere plutang te fees ki pachi enam ji phan hostela tum phan kem stame ki toy ta doji kiduk det penajok pina antum ke fees ki pilong le pen exam ki tok dunlong le det penajok ki fail tum stame dolo lapen ke hapu government school long ki padun de athike pina an teacher tum ke than pa me lapen ke pina an teacher tum ke than phandam de kedam tang metric result Karbi Anglong 8 position anli dunlo. Chuki hula center pen ke 58% vet hello ki pass ang the. Pinangan government school pen ke 100 student ang bung pen 19 student vet ki pass. Lapen ke 45 student ang bung pen 14 student vet ki pass ta dolo. Lapen ke kapre constituency pen pinangan government school ke pass 15 student tum same dolo. Kiduk det atum si ki ong lang Etum Karbi Anglong tum ke. Lapen ke private school ki padung un idet atum si ki ong lang. Laso pen mithang government school ong ke kithan ke mimidet pen jok school ki drop out atum same dok piglo. Lahai Karbi Anglong government school ki pa meji phan ke KAAC hello art pu ki doki. KAAC pen school ki pa messenger phan alang tum claim pon unang jila. Kate school drop out atum same ansu se nambat bompo. Kiduk det penajok private school ang kachutoi dun unidet atum same dupik lang. Lahan lo Karbi Anglong just bet school ka pa minang ji iya theke. School ka pa messenger phan ke KAAC pen hello apu kidoke. Budget ans tame la tumong dolo. Pa messenger phan a in charge tame dolo EM Richard Tobi. Lapen ke MP tame apu dudun lo MPLADS scheme pen. Kupisi ka vema, kupisi kisung ma KAAC pen survey claim unang jila. MPLADS ke kepacing thur iji a phana scheme lo. Bonta la bangke just met school phan si claim po nang ji school ke paching thur ji phan ke alang tumlong tangka budget sme dolong 5 crore every year si MPLADS tumlong pon lapen ke KAAC pen sme budget dolang lahai jong si langle putang te Karbi Anglong Kecharli ang susi nang sung bompo just met kilang po nang ji ke infrastructure school hem Kecharli mission ji phan desk bench pen chenglok drinking facilities an pami po nang jila lana PC school environment dopo Kecharli nang me po lapen ke teacher training pinangan teacher tum ke thandam didet tum stamido just salary chong honglok atum tado ladak hello school ke meme kahino adim ke
Lasi teacher dum phan pa active ji phan isi strict rule pinang ji like private school ong son. Hadak teacher tum jong si than pa me plutang te hasu teacher ke than long le lo. Salary jong si langdam putang te private school teacher pente government school teacher tum ong mula. Bonta tum than pa me. Lasi teacher training bang ke ang su se kinang sot lang. Pinang an rongalom school ke membi dat atheke teacher shortage. Teacher ka vidat penta isi problem lo. 21 Mei ani ne isi video ke upload pondo Karbi Anglong education kevir lo pu. Ko PPC ke pa improve pon ang ji kilang pon ang ji ma ni hadak ang ton pen than pon lablo. Lasi ang tum nyong si langom de lang protang te link description long sidolo. Lasi Karbi Anglong long jasimet kilang pon ang ji la ke education hanlo. Private school long ke fees lapen ke admission ador ke so pik penajok ke padun un edet atum si ke ong lang. Lasi pinangan arat tum ke government school hasi chulang prong atum si ke ong. Lasi ansu se government school Karbi Anglong paching thur pa improve pon ang ji la. Student dum phan ke paching thur lapen ke kepacharli thek ji phan la ke education hanlo. Lasi pinyo video ke lang si kang ton polo. Thank you so much. Bye bye. Kardong.